Anu priwe, Bandi? Hah? Di ateh selayar. Takuik. Kau ni? Ah, iya. Pandainya. Pandai. Basuah lu. Hah? Oh, samo buek Polri samo Nusantara. Iyo, ni. Oh. Basuah lu goreng. Mantap. Dapek malam tu ko? Iyo, malam dapek 22 urang. Iko nan dapek dek malam tu. Iko nan rancak kaduo. Rancak dapek urang. Kami koreh, nak tonton yang. Bola cek lain. Ha, kan? Rancak, yo. Iyo. Beda. Encan tu bunyi dian tu. Eh? Mano? Dian ko. Biasonyo tu, Bang, dalam sabatang dunia tu. Ayo, jangan serap. Tu jadi tua. Enggak, oh. Di mano ko? Ko. Manih, yo? Manih, yo. Manih itu lah. Hah? Aliko. Manih ko lah. Hah? Eh, banyak teh olah teru. Oke, Pak. Ujuang ambiak larangan tu, ikut ka situ Bang Tek juo tu. Kami sabananyo mangek-angek ati kuliannyo. Kami makan lomak. Lomak jadinyo. Kalau lah lamo ndak mancubo tu mungkin. Warnanyo tu deh. Rancak dia. Habih durian nampak jadi, eh? Iyo, pado dah makan durian. Iyo. Kulit lah tamasak. Kulit lah tamasak, kan? Ya, ya, lah. Godang, godang. Iko, iko lah dimasuakan ka apo? Oh, apo namo lah? Apo, no kurang asin. Cek sendok, cek ente. Sendok. Ambiak usi sendok, cek. Oh, ndak ambiak. Ha. Sendok. Wak. Tompek, eh. Ah. Muek di siko aja dong. Oh, muek ni. Harum ya kalau kiko. Biaso ke minyak manih kami ko ni. Ke minyak manih? Iyo. Kena ni makan aja, no? Ndak. Ha, nah. Lomak ni. Kusuran ku, pindah urang aku, pada pagi, eh. Angui kurak, eh. Oh, tak iko bendo je beko luko dek durian tu. Apo lah, Pak? Apo lah, Pak? Si tulang tu tembok tu. Eh, serung kena. Ngapo ko? Lari-lari je kan. Serung kena. Ambiak pulo ni, ni, pinggan. Ciek ambiak dia nyo lari. Aku je merah. Mantap, sanak. Mau lari kan? Mana Mel? Oh, Mel. Ngomel. Mana ni? Ya, ya, nampak, ya. Kau, weh. Itu aku cakap tu. Weh. Tapi nak viral dah. Ya. Banyak pemalu. Aneh, weh. Durian tu. Viral di dunia maya, sendok, weh. Iko lah, iko moto-moto jadi makan peluit ni lah. Iko lah pun kan, lu makan. Namuak makan. Weh. Weh. Panggil-panggil urang, eh. Hah? Ikan. Tak boleh.